Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ телекуракансем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсем кӑларӑмӗ, студире Алексей Иванов. Паянхи кӑларӑмра. Килӗшӳ аталанӑва тӗревлет. Сочи хулинче ҫӗршыври инвестици форумӗ уҫӑлчӗ. Сӗлӗ кӗрпине хапӑл. Ҫӗнӗ Шупашкарти Тӗкӗрҫ катинче упа валли апат-ҫимӗҫ пуҫтараҫҫӗ. Ҫунатлӑ шанчӑк Лана Прусакова фристайл ӑсти Олимп вӑййисенче старта тухма хатӗрленет. Сочи хулинче иртекен инвестици форумне хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫал унта регион пуҫлӑхӗсемпе тӗрлӗ компани ертӳҫисем, сумлӑ экспертсемпе финанс тытӑмӗнче ӗҫлекенсем 4000 ытла ҫын килсе ҫитнӗ. Икӗ кунта вӗсем экономика пурнӑҫӗнчи пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе явӗҫ тата малашнехи тӗллевсене палӑртӗҫ. Сочи хулинче иртекен форума Михаил Игнатьев ертсе пыракан Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнать. Республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫейӗн ял хуҫалӑх министерствинче тӑрӑшакансемпе тӗл пулчӗ. Вӗсем агропромышленноҫ комплексӗн продукцине чикӗ леш енне ӑсатмалли мелсем пирки калаҫрӗҫ. Унта пахча ҫимӗҫ, тыр-пул туянас текенсем сахал маррине шута илсе ҫӗршыв регионӗсен ку енпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Чӑваш Ен делегацийӗ форум вӑхӑтӗнче чылай ӗҫ пурнӑҫлама палӑртнӑ. Регионсемпе хутшӑнусене ҫирӗплетес тӗллевпе, сӑмахран, пилӗк тӗлпулу иртмелле. Кабардин-Балкар Республики, сӑмахран, Чӑваш Енре туса кӑларакан электротехника, ҫурмат прицепсем тата ятарлӑ атӑ-пушмак туянма тытӑнасшӑн. Михаил Игнатьев Крым Республикин Пуҫлӑхӗпе Сергей Аксеновпа та тӗл пулчӗ. Пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелли килӗшӗве вӗсем унчченех алӑ пуснӑччӗ. Халӗ ӑна пурнӑҫламалли майсене тишкерсе ҫирӗплетрӗҫ. Ҫурма утрава Чӑваш Енрен электротехника хатӗрӗсем, кондитер ҫимӗҫӗ тата лакпа сӑрӑ изделийӗсем ӑсатаҫҫӗ. Паян экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫа аталантармалли чи пуҫаруллӑ ӗҫсене те палӑртрӗҫ. Тӳресем 500 ытла ӗҫ пӑхса тухнӑ. Финала Чӑваш Енре пурнӑҫланакан «Экспресс-асаннесем» проекта тухнӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Шупашкарта пурӑнакансен сӗт-ҫу продукцине лавккаринчен йӳнӗрех хакпа туянма май пур. Усламҫӑсене вара суту-илӳ тума меллӗ вырӑн йӗркелесе панӑ. Часах тӗп хулара сӗт-ҫу тӗнчи ятпа ятарлӑ ярмӑрккӑсем ирттерме пуҫлаҫҫӗ. Пӗрремӗшӗ Шупашкар суту-илӳ центрӗ умӗнче пулӗ. Сӗт, турӑх, хӑйма, тӑпӑрчӑ. Экологи тӗлӗшӗнчен таса юр-вара вырӑнти усламҫӑсенчен тӗп хуларах туянма май пур. Апат-ҫимӗҫ пахалӑх енчен мӗн пур йӗркене тивӗҫтерет. Участники. Ярмӑрккӑна хутшӑнакансен продукци хӑрушсӑр пулнине ҫирӗплетекен документсем кирлӗ. Тӗрӗслев органӗсенчен сертификатсем пулмалла. Сӑмахран, Росветнадзорпа Роспотребнадзортан. Шупашкар суту-илӳ центрне ахальтен суйласа илмен. Кунта ял хуҫалӑх ярмӑрккисем те иртеҫҫӗ. Усламҫӑсемпе тавар туянма килекенсем меллӗ вырӑн пулнине палӑртнӑ. Паха та йӳнӗ сӗт-ҫу туянас текенсене шӑматкун нарӑс уйӑхӗн 17-мӗшӗнче кӗтеҫҫӗ. Енчен те юр-вар лайӑх сутӑнсан ярмӑрккӑна кашни шӑматкун пуш уйӑхӗчченех йӗркелӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев. Хулари транспортпа ҫӳреме туса панӑ электронлӑ карттӑпа республикӑра пурӑнакансем юлашки ҫулсенче уйрӑмах анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Кӗсьесенче вак укҫа шыраса хӑшкӑламалла мар, ҫав вӑхӑтрах пур транспортпа та ҫӳреме май парать вӑл. Халӗ вара пӗрлехи транспорт картти ҫине килтен тухмасӑрах укҫа хума пулать. Мӗнле майпа иккенне халех пӗлме пултаратӑр. Пӗрлехи транспорт картти ҫине онлайн мелӗпе укҫа куҫарма пулать. Тахҫантанпах кӗтнӗ ҫӑмӑллӑха Перекет банкӗ ӗҫлеттерсе янӑ. Кун валли тавар тата пулӑшу уйрӑмра транспорт текен йӗркене шыраса тупмалла. Укҫа хурас тесен автотӳлев пулӑшупа та усӑ курма пулать. Хӗллехи вӑхӑтра пулӑ тытма кӑмӑллакансене хӑрушсӑрлӑх службинче тӑрӑшакансем асӑрхаттараҫҫӗ. Кунсем хӗвеллӗ тӑнӑ май пӑрӑх хулӑнӑшӗ ҫӳхелнӗ вырӑнсем нумайланнӑ. Ҫак кунсенче ГЭС ҫывӑхӗнчи пӑр ҫурӑлса тапранма тытӑннӑ. Вырӑнӗ-вырӑнӗпе пӑр 7 сантиметр ҫеҫ. Анчах та пулӑҫсен йышӗ чакмасть. Ҫӑлав службисем пулӑҫӑсене асӑрхаттарса час-часах профилактика ӗҫӗсем йӗркелеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрне вара штрафлаҫҫӗ те. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмасан тепрехинче ҫак йӑпанчӑкшӑн пурнӑҫпа та тӳлемелле пулса тухма пултарать. Потап упана савӑнтарас тетӗр-и? Апла пулсан Ҫӗнӗ Шупашкарти Тӗкӗрҫ катинчи зоопарка сӗлӗ кӗрпи илсе кайӑр. Потап валли сӗлӗ кӗрпи акцие кашниех хутшӑнма пултарать. Утаман патне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Потап упа Ҫӗнӗ Шупашкарти Тӗкӗрҫ картинчи зоопаркра иртнӗ кӗркуннеренпе пурӑнать. Килен-каяншӑн унтанпа вӑл ҫывӑх юлташ пулса тӑчӗ тесен те йӑнӑшмӑпӑр. Пӗчӗкренех алла хӑнӑхса ӳснӗскер чунӗпе йӑваш та кӑмӑллӑ. Ытти упасем хӗллехи вӑхӑтра ыйха путса ҫуркуннечченех ҫывӑраҫҫӗ пулсан Потап кун пирки шутламасть те. Подарили нам его с цирка. Пире ӑна циркран парнелерӗҫ иртнӗ кӗркунне. Ҫак вӑхӑтчен вӑл хӑй пултарулӑхӗпе гастрольсем тӑрӑх ҫӳресе ҫынсене тӗлӗнтернӗ. Халӗ вӑл 5 ҫулта. Вӑл пахча ҫимӗҫ, пулӑ, ҫӑкӑр, батон ҫиме юратать. 300 килограмм таякан утаман сӗлӗ кӗрпи ҫисе ӳснӗскер ҫак ҫимӗҫе пӗтӗм чунтан кӑмӑллать. Ҫавӑнпах зоопаркра тӑрӑшакансем акци ирттерме шутланӑ та. Унпа килӗшӳллӗн кӑмӑл тӑвакансенчен кашниех Потап валли кӗрпе илсе килме пултарать. Паянхи кун тӗлне 50 килограмма яхӑн пуҫтарнӑ. Сӑмах май, сӗлӗ кӗрпине Потап ҫеҫ мар, кунта тӗпленнӗ ытти чӗрчунсем те тулли кӑмӑлпа ҫиеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важинина, Атнер Корсаков. Ҫитес шӑматкун нарӑсӑн 17-мӗшӗнче Кӑнтӑр Корейӑра иртекен Олимп вӑййисенче икӗ чӑваш спортсменӗ старта тухать. Татьяна Акимова тата Лана Прусакова. Иртнӗ кӑларӑмсенче Лапсартан тухнӑ биатлонистпа тӗплӗн паллаштарнӑччӗ эпир. Паян вара Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ фристайл ӑсти ҫинчен Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Куҫа курӑнман ҫунатсемпе тӳпенелле ыткӑнса ярӑнакан 16-ри Лана Прусакова Олимп вӑййисенче пулса курнӑ ӗнтӗ. Ҫамрӑксем валли йӗркеленинче 2016 ҫулта. Норвегири Лиллехаммер хулинчен вӑл Раҫҫей спорт историйӗнче фристайл тӗсӗпе пӗрремӗш ылтӑн илсе килнӗ. Ну, я в дороге был, и вот... Ун чухне старт умӗнхи юлашки тренировкинче майсӑр укнипе сусӑрланнӑччӗ вӑл, тӑн та ҫухатнӑ. Когда я об этом узнала... Ҫак пӑтӑрмах пирки пӗлсен Лана ҫитет, урӑх кирлӗ мар тесе чарма та хӑтланнӑччӗ. Вӑл вара ҫук, пурте йӗркеллӗ терӗ. Халӗ пӗчӗк Ланӑна пысӑк олимпиада йыхравлать. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче чылай аслӑрах та ят-сумлӑрах спортсменсене хутшӑнассинче хӑтарнипе ҫӗршыв ятне ача шутӗнчен тухма та ӗлкӗреймен ҫамрӑксен хӳтӗлеме тивет, аслисемпе танах. Все-таки трасса тяжелая. Сноубордистсем хутшӑннине пӑхрӑмӑр та, трасса калама ҫук йывӑр. 30 спортсменран 5-6-шӗ ура ҫинче тытӑнса юлать. Ыттисем вӗҫне ҫити ярӑнса та ҫитеймеҫҫӗ. Пурпӗрех Лана вӑл хӑраканнисенчен мар, тренертан нумай килет. 5 ҫул каялла тренерӑн ҫивӗч куҫӗ вӑхӑтра асӑрхаман пулсан, паллашмалӑх ҫак трасса ҫине килнӗ Лана фристайла килес ҫукчӗ. Пӑр ҫинче эрешлесе ярӑнма та, ташлама та, гитара калама та ҫӳренӗ хыҫҫӑн баскетболта юлма ӗмӗтленнӗ. Пӑрчӑкан пек лара-тӑра пӗлменскер ачаранах ҫапла пулнӑ иккен. Яла пыратчӗҫ вӗсем эпир ялта, Шӗнерпуҫӗнче. Унта сарай тӑррине ухса катчӗҫ хӗлле. Веҫ пуҫӗ те курӑнмастчӗ, юр сикетчӗ ҫав пек. Эпир питӗ кулянаттӑмӑрччӗ вӗсемшӗн. Вот ача чухнех питӗ ҫав пек юрататчӗ. Пирӗн кӳршӗсен карти питӗ ҫӳлӗ. Ҫапла, ну, пӗр 3 метрта пурӑнарнӑ умӗнчи карти. Выходной Лана хӑйӗн юлташӗсемпе пыратчӗ хӗлле пирӗн пата яла. И вӗсем сразу улӑхса каятчӗ ҫав хӳме ҫине, ӗнтӗ забор ҫине ӗнтӗ и ҫавӑнта чупаҫҫӗ, чупаҫҫӗ, чупаҫҫӗ. Эпир те хӑратпӑр, кӳршӗсем те хӑраҫҫӗ. Ну, ӳксе темскер травма получать тӑвасан пурте ӗнтӗ, пурте мӗн, куйланаҫҫӗ ӗнтӗ. И бесполезно, эпир ӑна вӑрҫса та пӑхрӑмӑр, Ланочка, так нельзя тесе, ун пек юрамас, ун пек ан хӑтлан, унта ӳксен эсӗ аллу-уруна хуҫан тесе. Юрӗ, юрӗ, бабушка, дедушка больше не буду тесе. Тепӗр эрнере килеҫҫӗ те каллех ӑлӑхса кайнӑ, каллех чупаҫҫӗ. Юнӗ вӗрет пулсан вӑй-хӑватне ырӑ та пархатарлӑ ӗҫе ятӑр. Пирӗнтен чӑрмав ҫук теҫҫӗ спортсмен ҫемйинче. Шухӑш-кӑмӑлӗпе пуҫтарӑнтӑр кӑна, пӑшӑрханасса хамӑр пӑшӑрханӑпӑр, теҫҫӗ аслисем. Вӑл кашни килмессерен пицца ыйтать, купӑста кукли ашпа. Ҫавсем питӗ юратать. Пӗлем тет, пылпа ӑна специально мӗн туса кӗтсе тӑратпӑр эпир. Сӗре юратать. Татарстанра тӑвансем ялан мӗн шӑнкӑравлаҫҫӗ, мӗнле халӗсем пурте пухӑнса, хуплу пӗҫерсе тӑваттӑра тӑрса пӑхатпӑр тет Лана мӗнне, это олимпиадине, мӗнле ярӑннине. Халӑх вӗрсен хапха та уҫӑлать. Лана Прусакова старта нарӑсӑн 17-мӗшӗнче ирхи 4 сехетре тупӑшӑва тухать. Ӑна пӗччен хӑварас марччӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен. Сывӑ юлӑр.